agi monene yesaba kwe biyamano aseng'encho y'obuya bwanya abono onde bwensi ondigerereti korwanda onsi nigo nkogotebi ng'a Nyasaye nagwanchete naki kiagerire kwarorire rituko eri mbare ngumanyete gose batararora rituko eri emambi ya bono boka na Nyasaye chaka monere rero chaka monere aseng'encho ere n'omuya motebi Nyasaye ainoisaine gotora kora chaka monera ase rituko ria rero nere na chaka monae omondigereria one korwanda onsi ase ondigereretie ntagete tosaba ase eng'encho gotokoboka toboka monere Yesu tiga tosabe ase obwamo Nyasaye oito mbuyamo na ase eng'encho ya rituko eri mbuyamo na ase eng'encho yogotwanchera Jehova korora rituko eri mbuyamo na Nyasaye ase eng'encho yogwanchera chifamiri chiaito koboka naye gotogochaka rituko eri igo omonene twakwariganirie ase obogima twakwariganirie Nyasaye ng'ochaka mona intwe twakwariganirie Jehova ekiagera ntwe ntokonyara otaiyo Nyasaye twakwariganirie Nyasaye chinguru chiao tokwarigania omoiko omochenu tokogotebi ng'a Nyasaye ntokonyara otaiyo chaka mona intwe ekiagera aye n'omuya Jehova twebisire nyuma y'omosarabo twakorangeiri Nyasaye bwechi Nyasaye twakorangeiri tata ase amagima aito tororekane roire ribaga rinene naende otang'ane motu yaito Nyasaye intwe nabao Jehova ntokonyara otaiyo Nyasaye oito togwancherwa kwao rituko ria rero togwancherwa kwao Nyasaye ase abamate baito naende togwancherwa kwao Nyasaye ande onsi ase tore togwancherwa kwao gwakorwa igoro Nyasaye twanchere ekiagera Jehova ntokonyara otaiyo genda mona intwe Nyasaye otororekanera ase eng'encho ya rituko eri Nyasaye oito ntokonyara otaiyo nakiagera twakorangeri Jehova mbuyamo na ase eng'encho yogotwanchera Kristo mbuyamo na ase eng'encho y'omwana o Yesu Kristo okweta ase omosaraba na koboka okobaye ebibe biaito mbuyamo bono twachira asore genda mona intwe rituko rigima torende ase rieta ria Yesu twasabire na kwegena amina emambi ya bono ne mambi enchenu korora rituko eri gatari kawaida ogotera nkorororo ng'anchete sana nkorora ng'a gokogokia omoyone ekere nkorigereria omoteri oyo oterete nigo ngosaba Nyasaye omomentere naende Nyasaye tomoremera ekiagera igaterete korume yaye naende Yesu gamotumegete tiga ngongotera ogotera okoiga ninayo sababu sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu ninayo sababu sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu ninapoamuka nachipata musima napiga magoti ni kushukuru Bwana kwani si kawaida kuwa na siku nyingine kwa hiyo Mungu wangu ninasema asante ninayo sababu sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu wewe uko na sababu kweli ya kumtukuza Bwana nobwate ribaga rinene oramubake Nyasaye inche nimbwate ribaga ryokumubaka Nyasaye oyo nimbwate ribaga ryokumubaka Nyasaye ekere nabokire nanyorire nde buya eneri bagali nene yesang'eire mbeka amarwana ense imo bake Nyasaye ase eng'encho y'amang'ana akorire amaya omaete korora rituko abande bagokagera ng'a yani ng'a ne kawaida tari kawaida mbarorora bararete bataboka bono mbarorora barengereti emeroberi emenane babwate chimilioni echibilioni lakini mbaro chirituko eri aye kwarirorire amaene tebi Nyasaye mbuya mono amaene bekari runse motebi Jehova gwakorire amang'ana amanene mubake Nyasaye na komotebi mbuya mono mambi ya bono na sese ni igwa ase eng'encho yogotera oku na igure ng'akanga naende namubaka mono Nyasaye oyo ekiagera amang'ana agokora amanene ase obogima bwane niga ara amanene amang'ana Nyasaye akorire ase ore na amanene mubake Nyasaye kera rituko moimokere rigoro bono omokungu narenga ororo orenga omoboraka
Omokungu omoboraka ning'o n'omokungu oria omogako yasirire. Omokungu narengo orengo omoboraka engaki eri Elisha. Yani Elisha ning'o. Elisha n'omotumishi o Nyasaye. Oyore Nyasaye are gotumeka asingaki ekyo. Elisha n'omobani orenge nigo abwate chinguru chia Nyasaye. Aetu na Nyasaye chinguru chinene. Aetu chinguru chinene mono no monene are kumotumeka. Anyorete chinguru marakabere echio mosombole koro ku Elija. Ekere Elija akwe achiete igoro. Elisha kera morora gakoenda igoro. Akanyora double anointing. Yani akanyora chinguru marakabere chi Elija. Elija na korere to monene gasi. Mbaka akamotebi Elisha. Gokorora nkogenda igoro. Notware double anointing korwa sende. Yani no akwa maguta kabere bunande. Hallelujah. Elisha bono nerenta kete korora buna korere to mokungu yo moburaka. Ekero mokungu yo moburaka chieta so mosomba Elisha. Akamotebya mangana manene. Akamoeresera mangana yogo kumia. Bono inki gose Elisha kore to musombo yo Nyasaye. Bono togo chikonyora ringane liga kurwa segetabu. Kia baruoti ya kabere inye umustari yo mutangani. Ogo soma ringana limwamuli goteba iga. Elisha ogo konya omokungu omoboraka omutaka. Hallelujah. Omokungu yo nigalenga omoboraka naende nigalenge ki omutaka. Bono Yesu nkomokonya ali goetera Elisha. Ogo soma kwaye mustari yo mutangani. Omoboraka bw'omoro kigwa oyomo bw'ababania akalera ase Elisha akabora. Omosachone omosomba o na akwete aye no manyete nga omosombo nigo amoirogete omonene. Bono bono omosombo yo igana amoirogete ngo omonene. Yani omobora ko yakagenda ase Elisha akamotebi Elisha. Bono nimbwat nche nigo inde omokungu bwomo sacha olia orenge kogokorera egasi. Yani oregokorera Nyasaye gasi. Bono okure. Hallelujah. Bono natigaire omoboraka nimbwate amang'ana amakong'u. Amang'ana yale ngoetera. Bono omoriegwa esiroye ochire koira abana abamurabane babe abakole babe abasomba baye. Bonekera agenda ase Elisha akaeresera buna bwatambangana agoetera akamotebia mbarororo abali omugakona akwete okoba yegasi yomonene agatigara agaenda n'amadeni. Bona ababa bwate kisira abuba bwate amadeni. Bono bachire bagocha koira abana bane. Yani akamoeresera akamotebi koira bara abana bane. Ekera bakoira abana bane banda kuba abasomba babo. Banda kuba korera kigasi. Yani bona akaeresera Elisha omosombo Nyasaye. Akamotebi amadeni yale atige tuno omosombo Nyasaye. Nigalenga manene. Omanyeta abasomba ba Nyasaye ngo twara tora amadeni amanene okoba yegasi yomonene. Lakini omosubati oyo igara tachieti gokumia. Agateba nche bono tinkonya gochandika. Tinkonya gwekwera n'ekideni. Tinkonya aragwakana. Tigangenda ase Elisha omosombo Nyasaye. Imotebi omugakone gasi are gokora naende motebi buna naikeire. Akamoeresera. Ivere yamanya goteba iga. Elisha akamotebi. Ninki nkogokorera. Omosomba Elisha akaboli omosubati oli omoboraka akamoboli ninki nkogokorera ntebi ngento kyobwate nyomba mwao. Omata abantu bande nabokonyora babwate chitivi lakini mbago kuana. Yani bebisete ko chiaso omosombo Nyasaye. Lakini oyere akaimuka akamotebia ntebye kyobwate nyomba mwao. Omokungu oli agateba nche omosombo omokungu timbwati gento kende gyonsi nyomba mwane otatiga amaguta make aseli kondo.
Haleluya. Yani tabwate gento kende gionsi. Agasiboka korume yaye. Akamotebia. Egento gyo kambwate na maguta masinini. Aseri kondo. Yani agasiboka akamote. Imagine tabwate nonya na agachuba. Lakini agasiboka akamoeresere kiabwate. Ekera moeresera. Ntagete koko tebingo bugima bwaye bugachenjia. Elisha nabwate chinguru chinene chyo kumubolia. Ekera arenge kumubolia omoiko Nyasaye nigo igete ime yaye. Ekera omoiko yo Nyasaye ikaime yaye. Omostari gatatu. Elisha agatebia omokungu olia. Genda ase emechie ase abagisangio bao. Osabe oegwe ebibekerero ebinge birebosa. Haleluya. Akamotebia n'echinguru chinene chiaigoro. Ingagenda. Haleluya. Osabe. Asengenjo tobwati kende bono genda okoreki. Osabe. Bono era akagenda agasaba. Bunatebe tigwe. Elio osoe nyomba mwao amo n'abana bao. Haleluya. Abande nabo bakonyora babwate emechando lakini mbagataye musombo Nyasaye. Lakini omusubati oyo gakongo kinande nagokigwa. Ekera abwate emechando akaligereria akanyoro ndete yora mokonye akagenda bakase nyomba yo monene akagenda akaumerana no musombo Nyasaye. Omusombo Nyasaye excuse me. Omusombo Nyasaye olekoro kwelisha akamotebia. Ekera motebia Elisha nere akaimokie gitambukiro kyaigoro mono akamotebia genda osabe ebibekerero. Ekera agenda asaba akamotebia omostari oyokane oinyore togasoma abaruoti ya kabere inye omostari oyokane okare gototebia elio oso nyomba mwao amona abana bao osieke egesieri omora maguta ase ibibekerero ebyo kerekemo kogia ichoire okebeke ensemo yani ebikone bikamanya kororekana akagenda na maguta ali arengeri ikondo akayabeka nyomba akagenda emechigoeta goeta agasaba ebibekerero asaba sani baye bakamoa ebibekerero ebinge akareta akarangeria abana baye bagesiekerera nyomba ekera besiekerera agatonya tonya ebiguta biri ase ebibekerero biri aetwe onyo aetwe ebibuyu 200 lakini takoegu 200 esengenje no muboraka ingaba motebi ngatago chikonyara koirani lakini biri aetwe agatebiguga bone biga kwairwe nabyo ntagete ando beke nera akagenda akabeka ekera agenda abeka bono yaikeirase abekire amagutalia bona isanire bonekera amagutalia isanire ebibuyu biria etu byonsi abekire make ugo chikobeka make gya ugo chikotonyi make bya bikabe binge mono ekera bya ichoire isano omukungu elia akarwa asale akagenda agasonya omba mwaye amona abamurabaye agasieke gesieri abamurabaye bakamorentera ebibekerero na ere akaba okumura amaguta ekero ebibekerero byonsi byaichorete agatebia omwana oye ndetere ekebekerero kende omwana oye akamoretera ekebekerero kende tikeiyo. Haleluya. Omwana oya akamotebia kebekerero kende tikeiyo erio amaguta agatiga gocha. Omukungu olia akagenda agatebia omonto olia onyasaye. Omonto olia onyasaye nigare koro kwelisha akamotebia amangana amaya nere agatebia omukungu olia genda onie amaguta ayo oakanesira yao nechitigarete nchigo isane n'abana bao. Haleluya. Omonene Nyasaye takugotiga. Nyasaye itotaligo chikotigo gwekuere n'emechando yao. Nyasaye itotaligo chikugotiga ngabona eno mubora katobwati. Kogicho mosembereti Nyasaye. Kogicho komorangeri Nyasaye. Takugotiga. Bonekera omubora kolia. Yaikerase aretire ebibuyu byaichoira amaguta. Omosombo olio Nyasaye olikoro kwelisha. Omubani omonene akamotebia genda onie. Ekera kwaonirie abanyasira abo bakugodai. Asingencho y'omosombo Nyasaye asirire n'ekideni. Obakane
echinde chigotigara otumie na abana bawo na Nyasaye gosesenie nkiya kogera gose Nyasaye gokora ebikone goetererisha mbaro bagoteba bikone mbi yonse yeiga lakini Yesu no munyabikone ebinene Nyasaye takugotiga n'emechando yao kogicho murangiriti nando mosemeretie takugotiga erenta toito otebira samarikoto otorokeirie ingango korale amangana manene bona amangana ya manene kira yakorete abantu bali nabo bakumetie enseri nabo yakumetie omubora koli akanda akaonia ndengerereti ngakie yumafuta igale kogorumono akorwanererwa buna bana oranyore gento getege korwanereru mono bana akaba bune gold akagorwonsi ekera gorwonsi agakana abanyasira balia ekera akana abanyasira balia chinde kigatigara akatumia na abana bae inga Yesu akerorekania inga Yesu nabarerorekania sobogima bwao to chandeka inga bono chideni chandemeire tigangende ngeite tibweita omwanchuone inchwasi Nyasaye murangerie nabagotoma omosaada nimatenga Nyasaye nabagokora ebikone Nyasaye nabakoreta omonto nawe nkorwanda onsi agosesenie nimatenga Nyasaye nabakorambora okoboko kwa Estariene yonsi bunarorekanirete omobora koria bunarorekanirete enseria eseng'encho yo omosombo Nyasaye orenga ororo omosombo oyo Nyasaye kerarwa ororo ribaga rigatigara bono bari babwata amasira bono batagete koira abana baye yani mbabwati mabera ng'oyo okure lakini ilikuwa ni mapenzi ya Bwana eyarenga ng'a Nyasaye utagete kwerorekania bone kererorekania nande bagateba nga kumbe Nyasaye ngokorare nakiye kogera ngogotebi nga tibwe chanda tolera toteba nga Nyasaye ugotigire era no muyango korara mangana maya era no mwegenu ngo korara mangana maya ekero komurangeria murangeri ko bwato kwegena motebi Nyasaye deni yiga yansinyire Nyasaye ngakanere sira nimatengere ngwa kanare sira nimatengere Nyasaye itotago totiga okomurangeria okomotebi Nyasaye narasire Nyasaye mbogorerie mesigo amaene gako kubogoreria ekero kumurangeri kerensa okomotebi Nyasaye bono nasinyirwe abana bane basomire Nyasaye tinkonyara kubalika balike ere Nyasaye gakurambora okoboko balika gosoko motebi Nyasaye inchebone mechando yangicholeire Nyasaye ni gakurambora okoboko kwaye okora yani okomotebi kelio goetera okomotebi Nyasaye bono tinkonyara gosomi bana timbwati school fees gokirete igakwanyara green card yachira abana bawo basomire gokirete igakwanyara omonene bwerorekanirie tobase konyagore kolera aye motebi Nyasaye ni garororo erinde elio akuganyete bweorokie ekerole oroki ni gara okorera mangana manene ligio mosombo Nyasaye motebi nchengo etera linganeli tinkonyara insabere nakiye kogera torororo ogototebiyo mangana ali ogwetera intutu bekerirurie itonse torangeri Nyasaye sengenjo tobekirase ribagerio torangeri Nyasaye akoruserie obosoku akororekanira gwakanire chisira chionsi nakiye kogera Nyasaye itaro muya agokora mangana maya mbaka yara agokora mwanya bantu gagosinyuko yarenga Nyasaye itono mwegenu sese ni gumana selirikerio bono genda onia kera tokene byasara gukora byasinyire murangeri Nyasaye nande motebye Nyasaye nkonye byasara byane nande murwere Nyasaye naliora onie tokagera nga bali bako murwera Nyasaye bagotuguta bali bako bekase kiage kya Nyasaye ase chimbongi chitanyale kolia bone kerora agachasagi yana naboko gesabia tigomona nago seseni asengenchi yeringana lya rero seseni guna Nyasaye totara akora togosaba tosaba asengencho yeringana lya Nyasaye Nyasaye itombi yamona asengencho yobuya bwao buyamona asengencho yeringana lyawo Nyasaye biyamona asengencho yomorigere lyone Nyasaye nena amusukiri monogo chasole na asabire Nyasaye umwakanere chisira chionsi nima eta yarago etera na makongu nima eta Nyasaye nabera toko sinyiru na kiago kora chaka monere mambi yabono motinya maliga nande morore kanere ramboro koboko kwaso bogima bwaye Nyasaye itona no mubora kolie kera korangere tigwa igete ekera chieda somo sombo akeoro kinigo kwerore kaneti Nyasaye
tige bakone sike kwiranire sieki agera no muya onde tayo kubwika ine Nyasaye tokonye na ndokonye TV yaito ya Ndisi TV na bonsi abategererete Nyasaye to bakonye twebisira asole Nyasaye to titororekana lakini ororekane asiri ya Yesu twasabire na kwegena amina inchende bosibwa ino igonkoro ku Pastor Judith Nyaitondi Oyagi ni ntoregete ni mwanchete Nyasaye ekanisa nkorandike koro ku Abundant Life Ministry galigeteri angena nyakoe bono emambi ya bono enamba yana yesimia sonde bwansi okondigia igere 0712 52 9701 0712 52 9701 barikiwa na Bwana amen.